Սիրելի հայրենակիցներ, հարազատներ, բարեկամներ, ընկերներ, հայրեր, մայրեր, քոյրեր, եղբայրներ եւ շատ սիրելի ձագուկներ։ Ահաւասիկ, ժամեր ետք բոլորս ալ եւ համայն աշխարհը պիտի հրաժեշտ տանք հին տարիին, 2025 թուականին։ Տարի մը, որ բոլորս անցուցինք, ինչպէս որ կ'ըսենք, իր լաւով, իր վատով, եւ պիտի դիմաւորենք նոր տարի մը, երիտասարդ տարի մը, 2026 թուականը։ Անշուշտ որ բոլորս ունինք մեր փափաքները, մեր նպատակները, մեր հայեացքը նոր տարիին հանդէպ, որ այդ նոր տարին ըլլայ խաղաղութեան տարի առաջին հերթին, սիրոյ, եղբայրութեան, ուրախութեան, երջանկութեան, միութեան, բոլորիս փափաքն է եւ արդարացի փափաքներ են եւ իրաւունքներ են ասոնք, սիրելիներ, որովհետեւ աշխարհ եկած ենք ուրախ ապրելու, երջանիկ ապրելու, եղբայրաբար, եղբայրասիրութեամբ ապրելու, խաղաղութեամբ ապրելու։ Բայց սակայն այս բոլորը կրնանք ձեռք բերել, երբ մենք կ'ուզենք ի ներքուստ, երբ իսկապէս ի գործ կը դնենք այս բոլորը։ Միայն փափաքներ չեն, միայն սպասումներ չեն, այլ ի գործ պէտք է դնենք։ Եւ այս բոլորը Աստուծոյ կամքն է, Բարձրեալին կամքն է, սիրելիներ, որ մենք ապրինք սիրով, որովհետեւ Աստուած սէր է, Աստուած խաղաղութիւն է, Աստուած միութիւն է։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք ալ իր ստեղծած զաւակները նոյն ոգիով, նոյն հոգիով, նոյն սկզբունքով եւ գաղափարով ապրինք։ Նոր տարին կու գայ կոր, չենք գիտեր ինչեր պիտի բերէ իր հետը մեզի, բայց մեր աղօթքն է առ Բարձրեալն Աստուած, որ բերէ ամենայն բարիք, խաղաղութիւն առաջին հերթին, առողջութիւն բոլորիս, գործոց յաջողութիւն, մտքերու հանգստութիւն եւ երջանկութիւն բոլորիս, սիրելիներ։ Կ'աղօթենք բոլոր մեր ղեկավարներուն համար, հայրենիքին համար, մեր չորս նուիրապետական աթոռներուն համար, մեր առաջնորդներուն համար, մեր բոլոր հոգեւոր հայրերուն համար, աշխարհական գործիչներուն համար։ Թող Աստուած բոլորիս տայ երկնային իմաստութիւն, որպէսզի ամէն մէկս իր դերակատարութեամբ, իր հերթին, իր լուման բերէ մեր ազգային եւ եկեղեցական կեանքին գանձանակին մէջ, որպէսզի մենք իբրեւ ազգ եւ իբրեւ եկեղեցի առաւել եւս բարեզարդինք, առաւել եւս առաջ երթանք եւ Տիրոջ կամքը կատարենք սիրով, եղբայրասիրութեամբ։ Շնորհաւոր Նոր տարի եւ գալիք Սուրբ Ծնունդը։ Ամէն տարի լաւ օրերու, մնաք ուրախ, մնաք երջանիկ եւ մենք երջանկութիւնը ստեղծենք մեր կեանքերուն մէջ, մեր ուզածով, մեր կամքով, սիրելիներ, ազատ կամքով, տոկուն կամքով ըլլանք, որպէսզի աշխարհի բոլոր դժուարութիւնները հարթենք, ինչպէս որ մեր Տէրը ինքը հարթեց եւ ըսաւ. «Ես աշխարհին յաղթեցի»։ Թող յաղթանակի տարի ըլլայ այս տարի բոլորիս համար, խաղաղութեան տարի։ Կրկին անգամ շնորհաւոր Ամանոր, Նոր տարի եւ գալիք Սուրբ Ծնունդը։ Լաւ մնաք, առողջ մնաք, երջանիկ մնաք։